Mas aí está, problema é ki si óki bu mante mante-l na kel bu sirkulu di amizadi, muitas vezes el ta toma kel konfiansa sufisienti pa el fla si, Não, nos é amigu. Lá está ki bu ta entra ku kel respetu. Mas é la ki sa ta fla-u, respetu, automatikamenti bu poi respetu na un ex, el ten ki ta poi pa sirkulu dja di konhisidos, el ka pode mante na sirkulu di amizadi. Pamodi sirkulu di amizadi ta da-l puder sufisienti di el atxa ma nho, ma el pode sukundi tras di kel ditu amizadi, Ta sima i logo Pe forsa pe forsa situason. situason. I a partir di mumentu ki bu tenta pô respetu, el ta faze-u kel xantaji emosional di, ah, el ka kre ser nha amiga, nton el ta poi se kabesa, el ta auto poi se kabesa na sirkulu di konhisidos pe xantajia-u. Ka bu para txoma nha amor. Ka bu dexa ser nha kretxeu. Mi, mi N ta da-u nha korason. Ferma nos dos. Olá! Olá! Nha nomi é Rony, kel-li é. Miriam. Nha esposa. Pa ken ka sabe, nu sta kazadu há 7 anus i na nos kanal nu ta kustuma fala di kuzas i dizafius, prublémas ki jovens kazal ta enkontra na ses kotidianu, na ses dia-a-dia i kal ki é ses i kal ki é soluson pa es tenta ultrapasa alguns difikuldadis ki es ta ba ta enkontra na kaminhu. Na kel vídiu li, Tema di konversa di oji é relasionamentu ku ex duranti bu novu relasionamentu. Pa bu ki sta li pa primeru bes i bu ka sabe bazikamenti kal ki é kal ki é objetivus di kes vídius li, nu ta konsedja-u entra na nos pájina na YouTube Conversas di Casal i bu ta odja más vídius i otus temas ki nu ta kustuma fala. Nton, nu sigi i N kre obi kal ki é opinion di Miriam sobri relasionamentu ku ex duranti bu novu relasionamentu. Antis di más, N kre agradese nhos prezensa li nes vídiu, pa tudu pesoas ki sa ta odja i nu ta pidi un pikenu favor, si bu puder partilha ku kazais ki bu konxe di nos faxa etária ô nton até ku kazais más velhu i tudu más, pamodi nu ta sta sénpri ta prende i tanbê Sima el kaba di fla, bu subskreve na kanal bu fika ta sabe bu sta em primera mon ta odja mas vídeos. Nu sta abertu pa kumentárius i tanbe sujestons di temas ki nhos kizer pa nu fala. I voltandu a bu pergunta, bu fla-m kuzê ki N ta atxa sobri relasionamentu ku ex na un relasionamentu novu. N ta aborda un bokadinhu un parti li ki N ta fla ma relasionamentu pode ser sin, pode ser un relasionamentu ô pode ka ser. Ta dipende, ta dipende di várius fatoris. Ta dipende di respetu ki bo bu ten pa bu kabésa i forma mo ki kel algen ta respeta-u tanbê. Pamodi N ta atxa ma ma un ma un relasionamentu antis di kumesa mi ten ki ten un amizadi. Nton otomatikamenti ora ki kel relasionamentu la finda i di forma mo ki finda tanbe ta inplika si kel amizadi debe kontinua o nau. Pamo antis di bu di bu relasiona ku un otu algen ta akridita ma senpri ten ki ten un amizadi primeru. Mas Ora ki bu sta na un relasionamentu novu, si kel amizadi é puru i jenuínu, undi ki ten rispetu en primera mon, N ta atxa ma ka ten prubléma ninhun, désdi ki kada un sabe se spasu i ka tenta ultrapasa limiti di spasu di kel otu. Bon, ami nha opinion é siginti, ami ta atxa ma ta dipende di ex, ki é kel kuza ki kaba di fla, ta dipende di mo ki nhos termina. Mas tanbe ta dipende mutu di ex, pamodi ten ten kes tipu di ex ki primeru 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 parti, si el é un ex é pamodi relasionamentu ka funsiona, E ten ki ok? fika na pasadu. Nton e ten ki ta fika na pasadu. Mante un amizadi amizadi Ku es, N ta atxa ma é un kuza ki ten ki ser sertu limiti. Mas voltandu atras, ten diferensa entri es. Ten kes es ki nhos separa pamodi distansia, nhos separa pamodi familias, nhos ten ten monti motivu ki ta faze un kazal separa, ka simé? Agora, ten kel es ki nhos separa sinplismenti pamodi el ka kunpri se papel, el ka sobi faze se papel komu debe ser. Kel es N ta atxa ma ka debe mante amizadi ku el. Ok? Si e ka sobe faze se papel, ka ten amizadi mas. Agora ten kel ex, ali tanbe ta entra un prublema. Si kel ex nhos separa pamodi distansia, pamodi familia, ta fika senpri kel i si, i si N fizeba, i si N fazeba diferenti, i si tivesi oportunidadi, ou seja, ta fika senpri kel posibilidadi a explora ki nunka ka foi exploradu. Nton é difisil Mante un relasionamentu, un amizadi ku es sen ki kel kuza interfere na bu novu relasionamentu. É difísil. N ta atxa ma apartir di mumentu ki nhos tirmina un relasionamentu ku un algen, prinsipalmenti un algen ki dja stevi ton prósimu sima un relasionamentu a dos, ka sabe? Kel algen ten, el ten ki sta fora di bu sirkulu di amizadi siker. El ten ki ta pasa ja kunhisidu. El ka ten nen ki sta pertu sufisienti ki el pode kontakta-u a kualker ora di dia, manda-u mensaji kualker ora ki el kre. Pamodi kel-la ta kaba ta interfiri, ta difikulta bu novu relasionamentu. Si kre foi más bon ex pusível, si kre foi más más dretu i más idukadu, ka vale a pena bu tene kel algen la ton prósimu ki el pode pasa tilifoni a kualker óra di dia entra en kontaktu ku bo. Pamodi kel-la ta kria-u grandi prublémas na na kel relasionamentu novu ki bu tene. Nton, ami N ta atxa ma nu debe iskluí-s di nos di nos sirkulu di amizadi, nu pô-s na kunhisidu. É lójiku ki bu pode pasa na un ex na rua, ami ka sta fla pa bu pasa na un ex na rua pa bu ka fala ku el. Nau, si algen ki stivi ton prósimu di bo, é inpusível pasa nel bu ka kunprimental ô finji ma bu ka konxe-l. Pamodi si un algen ki sta detadu na mésmu kama ki bo, nhos partilha mésmu saliva, ka ten nisisidadi bu pasa nel bu finji ma bu ka konxe-l. Má tanbê ka ten nisisidadi di bu tene-l ton pértu au pontu di interfiri na kel novu relasionamentu. Kel-li é un kuza ki na nha opinion, N ta atxa ma primeru ten ki ta sabe difini es i tudu kes es ten ki sta fora di nos sirkulu di amizadi. N ta konkorda i N ta diskorda ao mesmu tenpu. Pamodi? N ta konkorda na sintidu di kel ex pasa pa konhisidu en vez di amigu. Klaru ki é ka kel amigu, pur izénplu, sima un algen ki N ta sta en konstanti kontaktu ku el, ki N ta manda-l mensajen di bon dia tudu dia, kel kel otu. Un óra ô otu, se oi, tudu dretu, bu sta dretu, família sta dretu. I é bazikamenti kel-la. I óra ki N ta fla kel-la, ta entra kel kuza di ruspetu, pamodi kel ex el ten ki sabe izatamenti se limiti é na undi i ken ki ta mostra-l kel se limiti li é bo. Kuzê ki bu, i kuzê ki N krê fla ku isu? É ka kel ex, pur izénplu, ki bu ta mante kontaktu ku el ki bu sabe ma kualker tipu di mensajen ô kualker tipu di xamada ki el faze-u ma ta inplika a ten un atritu ku bu relasionamentu. Nton, kel kuza li ten ki ta parti di bo. É bo ki ten ki ta sabe poi limiti na kel algen. Antis di más, bu ten ki ta sabe poi limiti na bu kabésa pa kel algen sabe tanbê limiti ki el ten ki ta poi até sértus kuzas. Nton, i kuzê ki N ta fla-u? Kes ex ki dja bu sabe, pur izénplu, ma ma relasionamentu finda di un fórma ki, prontu, un un términu krusial, pur izénplu, foi un kuza ki mágua nhos txeu, ki nhos ka intende kel-li, kel otu, N ka sta fla-u bu dexa di fala ku kel algen, muitu ben. É ka pamodi tanbê é bo ki sta ta ba prokura-l, Un dia kualker nhos kontra na rua e fla-u oi, bu fla-l oi, idukason ta permiti responde oi. Ma ka kel amigu tanbe ki N sa ta fla-u di melhoris amigus, nau, nau isu. Pô, É ka ami, isu. ami si, ami N ta atxa ma es, es signifika un algen ki relasionamentu ka da. El, é li ki ta entra prubléma, ami N ka sta fla ma Ami ka sta fla ma bu ka debe fala, é ka kila ki bu fla, mas sa ta spesifika pa pesoas ki pa un algen ki pode sa ta pega interpreta mal kuzê ki N kre fla. Ki é, ten kunhisidus, ten amigus i ten famílias, ok? É kes 3 tipu di relasionamentu di ki nu ta kustuma ten. Nton óra ki bu ten un algen ki bu tra-l, primeru el kumesa komu kunhisidu, Normalmenti si ki ta kumesa relasionamentu, komu kunhisidu, dipôs el ta pasa pa amigu, dipôs di amigu el ta pasa pa basikamenti família, pamodi kel algen ki nhos sta na mésmu kaza ki nhos ten un relasionamentu dja é família. Mésmu ka ka é nisisariamenti sô kazamentu ki ta faze un algen família. Kel-li N ta spesifika na monti kuza, mas prontu, voltandu asuntu di di óki pasa pa pa família i kel relasionamentu ka da dretu, E ka ten ki ta pasa pa pa amizadi otra bes. E ten ki ta kumesa di zeru otra bes. E ten ki ta kumesa di kunhisidu otra bes, pamodi si e kumesa di fa di amizadi, e sta mutu prósimu di bo, e sta mutu prósimu i a kualker mumentu e ten e e ten meiu ki e pode txiga na bo. Pamodi gosi li, un amigu di bo ta liga-u, ki mi sabe ma é bu amigu, e ta liga-u onzi óra di madrugada, 11 óra di noti, di madrugada, 11 óra di noti, el ta liga-u, ami N ta atxa kel kuza, prontu, é pode ser un emerjénsia, pode ser kualker kuza, ka simé? Mas un ex, ken sabe ma nhos konvive, liga-u 11 óra di noti, el ka ta kai nton ben, Nau, kel-la, kel-la é inadmisível. Primeru pamodi kel pesoa ka podia fazeba kel kuza li i bo I mi nes kazu, pur izénplu, na kel izénplu, i mi nes kazu, si txiga kel pontu di kontise la, pamodi N sta fla, tudu algen ta daba oportunidadi tanbê di mostra, ka simé? Si txiga kel oportunidadi di algen liga 11 óra, ki N sabe ma é un ex, pa más asuntu urjenti ten di fala ku mi, kel-la é ka oráriu di txoma-m, pamodi é. Di serteza el ten algen más prósimu ki el pode txoma kel óra la si el pirsisa di algun kuza. É ka pamodi si si for un un kuza di imerjénsia, di sokoru, má N ten serteza ma el ka sta ba lenbra di un ex pa sokore-l. Nton intenson é otu. Mas aí está, problema é ki si óki bu mante mante-l na kel bu sirkulu di amizadi, muitas vezes el ta toma kel konfiansa sufisienti pa el fla si, Nau, nos é amigu. Lá está ki bu ta entra ku kel respetu. Mas el é ki sa ta fla-u respetu, automaticamente bu poi respetu na un ex, el ten ki ta poi pa sirkulu dja di kunhisidos, el ka pode mante na sirkulu di amizadi. Pamodi sirkulu di amizadi ta da-l puder sufisienti di el atxa ma nho, ma el pode sukundi tras di kel ditu amizadi, ta sima, i logu Pa forsa pa forsa situason. situason. I a partir di mumentu ki bu tenta poi respetu, el ta faze-u kel xantaji emosional di, ah, el ka kre ser nha amiga, nton el ta poi se kabesa, el ta auto poi se kabesa na sirkulu di kunhisidos pa el xantajia-u. Bu intende? Pur isu ki N ta fla, nu ten ki ser nos a toma inisiativa, ki é kel kuza ki bu kaba di fla. Ka ten forma di poi respetu sen poi bareras, ka sima fla kel pesoa, ei, mi ku bo nu relasiona, gosi ka ta da. Relasionamentu nunka ka ta ser kel mê, pamodi. Indipenenti di modi ki tirmina, já ki tirmina, gosi bu ten ki ta kumesa di zeru. N ka sa ta pô na primera klasi, no, bu ten ki ta ba jardin, ok, bu ten ki ta ba, exatamenti, bu ten ki ta ba jardin otra bes, bu prende ma si tiver ki kontise otra bes, el ta kontise naturalmenti, pamodi kel ki ta pa kontise omi ka ten puder sobri el. Bu ta intende? Nton, ta atxa ma si bu, tanbe ta dipende di di modi ki kel algen inkara se novu relasionamentu, pamodi alvês pesoas ta kumesa novu relasionamentu, es ka ta liberta di ses ex. Simé, ma el li ki sta ta fla, pa bu liberta di bu ex, bu ten ki ta pô-l na klasi zeru, el ten ki ta jardin otra bes, el ten ki ta kumesa di zeru. Pa bu liberta i pa bu sabe pa bu entra na un novu relasionamentu, pa bu da-l xansi i putensial, bu ten ki sabe ma tudu kes bu ex ten ki ta pasa konhisidu. Konhisidu é kes pesoas ki ta fala ku el di vez en kuandu, é kes pesoas ki ta manda mensajen sima bu fla di vez en kuandu, pergunta-l modi ki se dia kóre, u ki é perfeitamenti normal i é natural, é un algen ki bu konxe. Ta simé? I Mas sen da liberdadi sufisienti di atxa ma el ten puder di sta dentu di bu relasionamentu, fla-u kuze ki bu debe faze, modi ki bu debe faze. Exatamenti. I ora ki kumesa ta surji kes kuzas la, i kel algen en si, el ten ki ten maturidadi, kapasidadi sufisienti pa el poi un stop. Pamodi muitas das vezes, alvês bu ta fla si, ah, N ka sa gosta di kel situason la, ma N ka sa ta faze kel-la pamodi N ka kre xatia ku algen, N ka kre. Nau. Bu ta xatia gosi. Mas Pa kel pesoa intende más tardi pamó é konpriensível bu poi kel stop na mumentu di ki bai más pa frenti ô da un kuza más gravi ô bu parseru ka intende un sértu mensajen pamodi ma di sta fladu mensajen ten munti forma di interpreta ka simé objetivu di un algen pode nen ka ser kel ki algen ki lé mensajen intende nton pa ivita kes kuzas li é bo ki ten ki ta poi kel stop. I óki ta poi kel stop é nu sentidu di ka ben ku kuza ah N ka sa fla algen nada apezar di es sa ta manda mensajen N ka sa fla nada pamodi N ka kre pa nu xatia N ka kre pa nu dexa di fala si si tiver ki dexa di fala é pamodi senpri ka é pa falaba Mas é li ki purtantu. É li ki N ta fla-u óra ki bu tirmina un relasionamentu bu ten ki ser forti sufisienti di poi bareras pamodi si bu ka poi kel barera li pamodi bu ka kre perde kel algen bu ka liberta del. Bu ka ten komu bu inisia novu relasionamentu ku otu na se kaminhu. Ka ta da sertu, bu sa ta kondena ke bu sa ta kondena kel novu relasionamentu a frakasu antis mesmu di kumesa. Nton bu ten ki ta faze, ora ki bu tirmina un relasionamentu, sinplismenti bu ten ki ta dexa kel relasionamentu pasadu na pasadu. Nu ten novu tema ki nu sa ten fala na prosimu video ki é segunda xansi. Si algen merese ou nau segundu xansi. Mas kel-li é un tema pa otu vídiu i N ta spera ma nhos ta fika pa dentu pa nhos akonpanha prósimu vídiu, kel-li é otu tema ki nu ten pa nu fala sobri el. I mas voltandu asuntu, bu ten ki ta poi barera, bu ten ki ta mostra kel algen, oé, nos relasionamentu ka da, indipendenti si distánsia, si kel-li kel otu, ô si kumesa un novu. Si bu krê realmenti pa kel novu relasionamentu da sértu, bu ten ki ta limita, bu ten ki ta poi spasu entri bo ku kel algen ki ki nhos tirmina. Bu te, agora, si bu ka sta prontu pa bu sta na kel novu relasionamentu, ka vale a pena ka kumesa siker pamodi bu ta ranja más un ex, bu ta ranja más un prusesu ki ta ki ta i i modi ki N pode fla, sima prusesu na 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 tribunal, prusesu riba prusesus ki óki na final ningen ka sta intende kuzê ki kuzê ki relasionamentu ki es sta nel. Nton, tirmina un, pô la, kumesa novu. Ka fadiga ku tenpu, ka fadiga ku ku modi ki kuza, dexa dexa sinplismenti kel ex bai. Liberta del, si bu gosta del bu pode nunka ka skese-l, mas da-l se spasu, pô-l na na jardin sima N kaba di fla, dipôs un dia otu si Aprende brinka. Izatamenti, ba prende brinka, ba prende rispeta, ba prende tudu kes kuzas la. Dipôs si tiver ki ser, ta ser. Mas ami N ta atxa ma kualker ex, pa más bon ki é, ami N ten ex, el tanbe ten, el ten ses ex, mas ami di meus N ka ta fla-s ma nos é amigu, nos é kunhisidu, nu ta kontra nu ta fala, si N kontra ku es na rua nu ta fala, si N atxa ma manda-s manda manda-s un mensajen na facebook ta pergunta-s modi ki ses dia sa kóre, N ta faze kel-la ma sénpri bazi di respetu pamodi N ka krê pa pa nu ser ton friu ku kunpanheru ki nu ta kontra kunpanheru na rua nu ka ta fala, ma tanbe N ka krê ser pa nu ser ton kenti ki so nu kontra dja nu sa ta pega lumi, kel-la tanbe nau. I kel-li ki é nha opinion sobri kel asuntu li. I kel kuza ki N sa ta flaba, N ta da izénplu ku mi, N tive un altura di un ex ki supostamenti ami N kria manteba kel kel amizadi, má é ka kel amizadi di di kontaktu prósimu, sima pur izénplu un midjór amigu, pur izénplu, N ta sta tudu óra ta fala. É kel amizadi di oi, tudu bon, tudu dretu, mo ku sta, família, si no se ke, i txau. Mas N kaba pa nota ma ma interesi di kel ex ma éra ma ka éra amizadi, éra tentaba infiltraba na nha relasionamentu pamodi e kumesa ta manda mensajes ki N ka ka sa ta gostaba, nton N pô-l logu stop. Kantu ki N oia ma el mi krebaba kel kaminhu la, N pô stop. Kuzê ki N faze? N tra-l di nha siklu di amizadi, N tra-l ti di di kunhisidu. Si ben ki un óra un otu si nkontra ku el, ki é kuza ben difísil, má si nkontra ku el, ki é kunprimenta, N ta kunprimenta-l tanbê. Mas nos konversa ta fika ti la, pamodi N intende ma el se respetu ma sa ta ultrapasaba di meu, pamodi ami, óra ki el fala ku mi, ki el fla-m oi, tudu bon, tudu dretu, ami é kel é kel respetu ki N ta speraba di se parti ki N da-l. N fala oi tudu dretu, tudu bon, famílias, mo ki sta, no sei ke. Ma so ki el e kre prolongaba mas ki kila. Ou seja, un algen ki sabi ma bo bu tene bu relasionamentu gosi, ta manda un mensajen, ta pasa para alén di kes kuzas ki N kaba di fala li, e pamodi e kre interfiri na bu relasionamentu. Pa e sabi ma kel otu algen, ma o ki oia kel mensajen ma ka ta intende-l komu un sinplis amizadi. Nton el asin sin, Korta mal pa rais. Pois é por isso mesmo ki sa ta fla, bu ta kaba ta konkorda ku mi ki é ka vale a pena bu manti ex na sirkulu di amizadis di amigus. Pamodi pa mas ki bu ka kre ou pa mas ki bu kre pa es manti so komu amigu, kel amigu xigadu ou kel amigu dretu, ka ten komu mas pamodi kel nhos pasa kel barera la a partir di mumentu ki nhos relasiona. Bu sa intende? I a partir di mumentu ki relasionamentu ka da sertu, Muitas vezes ta fika na kabesa di alguns ex ma ten senpri pusibilidadi i oportunidadi di torna i volta a ten novu xansi. É kela ki N ka ta intendi, pamodi si tirmina nton ten ki kuza ku volta ku otu otu xansi, purki? Não, mas ele que Pa kuzê? kel novu tema ki nu ten fala si algen merese Si un novu segundu xansi. Ok, N Nton, kria purtantu, e Pessoal, basicamente kel-li ki é nos opinion. A minha opinion é, relacionamento ku ex ten ki ser é conhecidos. Di bo? Di meu ten ki ser conhecido sim, A partir di mas momento ki es pasa. dipendendu, pamodi nha liberdadi ta termina undi ki ta kumesa di bo y di bo ta termina undi ki ta kumesa di meu. Purtantu, N ta atxa ma ten un prós y un kontra la depende sin, di ta dipende di di situason. situason, izatamenti. Ok. Bon, ami, ami nhas kuza é korta mal pa raiz, N ka ta kunfia na ningen. Nha kuza é zero, tolerânsia zero, pamodi si N da un xansi di grasa, ka ten más xansi di grasa. Purtantu é si. E mi da se opinion dja fla nhos, ami di meu fla nhos, e pa bo ki odja kel video ti ki txiga li, obrigadu pa bu prezensa. Na Dexa spera. bu kumentáriu, bu fla-nu Exatamente, kuzê dexa ki bu bu ta kumentáriu. pensa sobri isu i É kuzê ki sénpri bu ta bon, é atxa ma sénpri. nu debe fala, tanbê nu debe aborda, pamodi kuzas ki nu sta ben fala li é nos spiriénsias, ka simé, nu krê troka spiriénsias ku otus pesoas, prinsipalmenti kazal kazal di malta jóven, i tanbê kuzê ki nhos atxa, pur izénplu, ma nu ma ma un relasionamentu ten ki ten ô ma ten ki ta dexa di ten. Ou seja, sujestons, perguntas, nu sta abertu pa nu responde tudu. Nhos dexa nhos komentáriu Bon, na vídiu, basikamenti ok? kel-li é nos opinion sobri téma relasionamentu ku ex duranti bu novu relasionamentu. Si bu konkorda ô nau, dexa bu opinion. É sénpri sima Mira fla, é sénpri bon nu sabe opinion dos otrus. Ta djuda-nu aprende, ta djuda-nu inxina otus pesoa, prósimus tanbê ki pode ben ben da ses opinion. Nton, kel-li é Nos opinion, ami nha nomi mas un bes é Rony, kel-li é. Miriam. Obrigadu pa nhos prezensa, nhos fika dretu y até prósimu. Nhos fika ku Deus. Txau. Txau.